Så kører vi. Aluukkut, unnummut, ilaalluarisi unnummut uanga tusagassiortuusaassaanga. Aamma qallunaatut ilaartulaassallaarsinnaassuunersuupput. Siullermik aallakaatitsinermi massakkut Juno peqataavoq. Tikilluarit. Qujanarsuaq, nuanneq live-ilaarluni. Tassa uani inuit malinnaajartuaalaassapput, kisianni siullertut taalaassavara. Unnummut aallakaatitsinitsinni maannakkorluinnaq Naleqqap YouTube-iani, Naleqqap Facebook-iani, Juno Berthelsenip Facebook-iani, Kiista Fencker Facebook-iani, aammalu uanga Facebook-inni live-erpugut. Tamassi tikilluaritsi. Immaqa arlallit Junop Facebook-iani imaluunniit Kiista Facebook-iani malinnaanikuunngitsoq siunnersuukkut imatut ajoqersuussilaassaanga, malinnaasut sumiinngaanniit malinnaanersusi allanniarisiuk kommentarini. Taava uagut takusinnaavagut amerlanerit uani aamma Junop takusinnaavaa kattornernguarlu aamma Kiistap. Takusinnaavaa sumiinngaanniit malinnaanersusi. Taava piffissanngorpat oqarfigiuarpassi aamma apeqquteqarnissassinnut periarfissillusi. Taava kikkut malinnaatikkusunnerisi aamma apeqqutaasorujuuvoq, taamaammat allat malinnaatikkusukkussigit taggerisigit malinnaanissaannut kommentarimi. Assersuutigalugu arlaata uanga Facebookimi malinnaappat Jens Napaattooq malinnaatikkusukkaanni, Jens Napaattooq atia allallugu nuisittarpaa ila taggerlugu. Aamma periarfissaq alla ilissi malinnaasuususi live malinnaanerani del taamatut allaqqasarami ilissi qorsorsimassinni aamma malinnaatitsisinnaavusi. Taamatut naatsunnguamik uanga aallarniilaarpunga unnummut tikilluaqqunissannissinnut aamma qilanaarsimallunga. Unnummut pilersaarusiornerani aalajangersimavarput Juno siulliussasoq. Tassami Juno ullumi illit tusagassiorfinniilaarpusi. Aap. Qanoq ippa? Tassami una KNR-imi allataat pakatsinalaarpoq, immaqa taama naatsumik oqaaseqalaarsinnaavunga. Kisianni unaana pingaaruteqartoq taaniarigalugu una tusagassiortoruna oqaatigisarput imaluunniit oqariartuuterput Facebook postinni tassani pingaartuunerpaa ataasinnguamilluunniit taanngilaa. Tassa una nunatta pisuussutai nalituusaaqqaarnagu ima avammut nioqqutigineqarnissai. Tassa taannauna qanoq, oqariartuutinik pingaarnersaasoq. Una taagatsigu una peqqinnissaqarfimmut tunngasoq, qanoq, taannauna assersuutitut aamma atoripput. Tassa ulanniun eqqartoratsigu immaqa aamma inuppassuit nunatsinni nalunngereerpaat tassa sineriaanni peqqinnissaqarfik ilungersortorujussuuvoq. Nunatsinni ilungersorujussuuarput taanna. Kisianni pingaartuunerpaaq tassaavoq una avammut nioqqutigisinnaanerput, tassa nunatta pisuussutai aalisakkat. Taannauna ulandimi, qanoq, ulandimi ilisarnaatitut taanna pingaarnersaaq. Taanna samminiarlugu tassa oqariartuuteqarpugut Facebook postitsinni. Kisianni taanna alaannarlugu tassa allaaserisimavaat. Taanna tupannalaarpoq, taama pisimasut KNR-ikkut tusagassiortut taanna taakku taama ikkatsigisumik sammisimagai, Facebookitsinni tassa taanna eqqartugarput. Unnummut tassa taamaammat aamma eqqarsartut tikilluaqqusinnaanngorpatsigit massakkut politikeritut sassarputit, tassa qineqqusaarputit. Taamaammat ilaatigut aamma tassa tikinneqartartoq tassa taanna immaqa oqariartuutit tusaavallaanngikkaluarlugu sangutitsisaartoortarneq tusagassiortut ilaatigut nuannarisarpaat clickbaitsinik taaneqartartoq. Kisianni unnummut uanga allaffigitikkama nuannersoq tusarlugu illit siusinnerusukkut oqaatiginikuusat. Tassa pikkorissartutit suli kalaallisut. Taamaammat immaqa ilai massakkut malinnaasut aamma eqqarsarsinnaapput unaana qanoq pigaa, sunaana una, ila massakkut aperilaarniarpunga malinnaasunut, paasinarpa, Juunup oqariartuutai, imaluunniit arlaatigut suli pisariaqartitsivisi, ila soorlu una paasinalaaraluartoq aamma. Taava tikilaarusutara ilinnut apeqqutiginiagara massakkut. Ukua immaqa kommentarini allannissaat paasinissaat oqaatsit pillugit, utaqqiisaa aperilaarsinnaasara, apeqqutigilaarsinnaasara tassaavoq: Peqqinnissaqarfik eqqartulaarlugu pivutit. Sooruna? Folketingimi qanoq iliorsinnaava, oqartussaajumi tigunikuuarput nunatsinni. Qanoq taanna illit oqaasertalerusussinnaassaviuk? Tassami uannut pingaaruteqartorujussuuvoq Folketingimi una sorsuutigissallugu. Takusinnaagatsigu 92-imi peqqinnissaqarfik tigugatsigu, qaffasissumik inissinneqarnikuunagu nunatsinnut tunniutikkamiuk Danmarki. Taava soorunalimi tassa oqartussaaffik taanna tigunikuuarput. Kisianni una qanoq una atorsinnaanngikkakku tunniutiinnarnissaq imaluunniit oqaannassaguttut, nå, taava susinnaanngilagut. Taama politikkikkut sulisoqarsinnaanngilaq. Takusinnaavarput inuiaqatigiit una ilungersorlutik, nunatsinni inuupput peqqinnissaqarfik tassa taama ingerlalluartiginnginnami. Soorunalimi taanna Folketingimi sorsuutiginiarpara, Danmarki suleqatigalugu tassa pitsanngorsartussaallugu. Taanna uannut politikeritut tassa politikkimi suliassanik taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava aperilaarlanga. Qanoq sulissutigalugu? Tigussaasumik arlaannik assersuuteqarsinnaavit? Tassami una peqqinnissaqarfik qivialaarutsigu aningaasarpassuit atortarpagut ukiut tamaasa Danmarkimut katsorsaagaangamik kalaaleqatigut. Akisoorujussuarmik uagut aningaasarpassuit atortarpagut. Takusinnaavarput taanna Danmarkimi piumasaqaataatigigutsigu taakkua akissarpassuit imaluunniit 250 million tungaanut sipaarsinnaagaluarparput Danmarki suleqatigalugu isumaqatigiissinnaasuugutta. Danmarkimukaraangaanni kalaaleqatigut. Danmarki kalaaliusariaqarpat? Kalaaliinnaat? Tassa nunatsinniittut tamarmik. Ullutsinnut massakkut imatut inissisimagami. Inuit tamaavimmik qallunaat aamma danskit maaniikkaangamik, nakorsiaraangamik, Danmarkimi suliaritissagunik imaluunniit katsorsassagunik, uagut nunatsinninngaanniit taanna tamaat akilertarparput. Taannajuuna aamma qanoq isornartorsiulaarusukkiga inissisimanera. Taamaattumik uanga Folketingimi sorsuutiginiariga tassa Danmarkimiikkaangamik katsorsaasussaasut, katsorsarneqartussaasut, Danmarki akilertussaagaa. Tassa 250 million, kvart milliard sipaarsinnaagaluarparput taakkua nunatsinni atorsinnaasagut. Aap, taava arlallit immaqa apeqquteqarsinnaammata, tassunga aningaasanut inatsimmi qiviaraanni 250 millioninnginnami. Kisianni nalunngilara kingusinnerusukkut pulaffigilaarumaagigut annertunerusumik kiista apersulerutsigu. Taamaammat ilinnut tusaasinnaasagut ilaa malillugit amerlanerit uanga nuannaartorujorujuuvunga tassa takutipallappara inuppassuit isumaliortaramik Naleraq qineraanni taamaallaat taava kalaallisut sullissiniartut pingaartitsivugut. Kisianni allat aamma nunarsuarmioqatigiinnut sullinnissaat pingaartillugit. Taamaammat una qiviaraanni illit qineqqusaarutitut ujartornikuusutit suut pingaarnersiusutut sigoqqaaffigisinnaavit, immaqa arlaannik ataatsimik Folketingimi suna alla takorloorsinnaaviuk, massakkut kiistalu allaaserisasi napparsimmaveqarfimmut tunngavilernikuupput. Taavalu aamma qanoq assanerpunga. Uulaannimut taanna oqariartuuteqartigisimavaa suut paasisinnaallugummi oqariartuuteqarnikuulluta Naleqqamit imaanngitsoq akuersaaripput. Kisiannili sooq tassunga inissittarnera oqaasertalernikuuarput. Allamik arlaannik illit pingaartitarpit Folketingimi suliarerusutarneq? Tassa aatsaannguaq taava una qallunaat taassagukku priistaannagut pissutigalugu ulanditut inissisimasinnaasugut. Taamaattumik oqartunga ulanditut isikkoqarsinnaavugut imaluunniit inissisimasinnaavugut. Taannaannaq pissutigalugu. Taava uannut pingaaruteqartorujussuusoq Folketingimi sorsuutigissallugu avammut aalisakkagut toqqaannartumik nioqqutigisinnaassallugit. Taava tassuuna pingaaruteqartorujussuuvoq una eksportcertificering. Anguniassallugu Folketingimi taanna suliarusussaavarput, sorsuutigillugu taanna inissinniarsarissavarput. Nunatsinninngaanniit eksportcertificering tassa piviusunngortillugu imaluunniit nunatsinni taanna qanoq suliarisinnaanera qulakkiissallugu. Taava soorunalimi aamma inuit amerlanerit imaannak tassami maluginiarnikuussagunarpaa tassa kinaassuseq pingaaruteqartorujussuugipput, uannut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq Folketingimi aamma sorsuutigissallugu. Kinaassuserput inissinnissaa imaluunniit naqissusernissaa qulakkeernikuugaluarparput Danmarkimi tassani inatsimmi atuutilersinnikuugami ILO 169. Tassani allaqqavoq ersarissorujussuummik kinaassuserput pisinnaatitaaffigaarput. Kisianni ullutsinni tassa inissikkusunngilaat partiit angisuut partiit tamarmik Naleqqap kisiartaalluni tassa kinaassuserput qulakkeerlugu inuiaqatitsinnut qanoq ikioqataasussaammik, naluara qanoq oqaasertalissallugu. Kisianni pisinnaatitaaffigaarput tassa taanna aqqutigalugu qulakkeersinnaagatsigu. Taapallalaassavara maannamut malinnaasunut, soorlu oqarnikuusunga unnummut aallakaatitsivugut Naleqqap YouTubeianit, Naleqqap Facebookiani, Juno Berthelsenip quppersagaani Facebookimi, Kista Fencker quppersagaani, aammalu uanga Pele Broberg quppersaganni. Maannakkorluinnaq 67-it malinnaapput, nikeralaartarpoq. Taamaammat kommentarit ilaatigut takkukkaangata nuisittarpakka. Soorlu aatsaannaq apeqqutigisara akineqarpoq qujanartumik aana oqariartuutaa paasinarpoq. Taamaammat eqqissivillutit malinnaasinnaavutit. Malinnaasunut taasinnaasara tassaagami Juno oqallorissorujuuvoq qallunaatut aamma kalaallisut kisianni sungiusimavallaarnagu kalaallisut oqalunnissani pikkorissarnini suli aallullugu nuannarisorujuugatsigu taamatut uagut suleqatigingaatsiarnikuugatta. Taamaammat nalunngivippara una nuannersorujussuarmik ingerlakkumaarpoq qineqqusaarneq. Kisianni malinnaasut iluarisimaarpaat paasinartoq oqariartuutigisartoq, taamaammat ernumassanngilatit aamma qallunaatut oqartooraluarulluunniit qularuutiginngivippara paasinassasut. Naatsunnguamik arlaannik oqaluuserisatsinnut ilassuteqqaarusuppit? Naatsunnguusariaqanngilaq. Tassami nuannaarnarpoq nalunaarfigineqarluni paasinartoq, siornajuna aatsaat nunatsinni uteqqikkama. Malunnartorujussuuvoq tassa oqaatsigut ilikkaqqinnissaat, ilinniarnissaat, ilungersunalaartoq kisianni ukua sapaatip akunneri kingulliit aamma malunnartorujussuuvoq tassa sassarama. Sukataarlunga tassa pikkorissarliniarsarivunga kukkugaluartartungalu qanoq inorpoq. Naa uannut pingaaruteqartorujussuugami oqaatsigut ilikkassallugit soorunalimi ataqqigakkit pimoorullugu atorniarsarissavakkit tassa qineqqusaarneq ingerlanerani. Qallunaatoorsinnaagaluarlunga uanga tassa toqqarakkunani oqaatsigut tassa salliutissallugit. Neriunnarpunga tassa qinersisut tamarmik oqariartuutikka paasisinnaassagaat. Qujanarlu malinnaasunut, utaqqilaakkut ikikkukkimma iluarneruvoq. Qujanaq malinnaasunut, ilaata allaffigimmaga nuannersorujummik, nuannaarama aatsaannaq qiviarnarnermut uanga. Taava una sassartunnguaq immaqa malinnaaffiginissaa ajornakusoornarnerulaarluni. Taamaammat aap nuannaartaraluarpunga Qitinnaveersaalaaginnarallassaaq. Taava aperilaarlakkit immaqa arlalinnut pingaaruteqartorujussuusinnaasoq. Sooruna kinaassuseq Danmarkimi Folketingimi pingaaruteqartoq. Taanna nalunngilara Mentor Immanueli atsiortitsineq tiilernikuuit immaqa inuit nalugunikku qanoq ataqatigiinnera oqaluuserilaarsinnaviuk? Tassami uannut pingaaruteqartorujussuuvoq kinaassuserput inississallugu nunatsinni, kisimi nunatsinniinngitsoq, tassami nunatsinni aamma, kisianni Danmarkimi aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Inuppassuit nalugamikku pisinnaatitaaffigigipput kinaassuserput, tassa ILO 169 aqqutigalugu. Taava Mentor Immanuel suliai pingaaruteqartorujussuupput meerartagut, kalaallit meerartaasa pinngitsaalillugit arsaarinnissutigineqartarnerat tassa unittariaqarami. Taanna uanga qulakkeerniarpara. Sorsuutigissavara meerartagut arsaarinnissutigineqartarnerat tassa unitsissasoq. Taava ilisimatuut tassa takutereerpaat ersarissorujussuarmik oqaatiginikuuaat. ILO 169 aallaavigalugu Danmark pisussaatitaavoq kalaallit kulturerput kinaassuserpullu illersornissaa malittussaallugit. Taava uani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq paasissallugu, iluamik paasissallugu, tassa ilisimatuut aamma ersarissumik oqaatiginikuuaat. Kalaallit meerartaasa arsaarinnissutigineqartarput pissutigalugu nalilersuinermi immersugassat danskit inooriaasiannut naleqqussakkat atorneqartarmata. Taakkua kalaallinut, taakkua nalilersuinermi immersugassat ukua testi atortartaraat danskit pisortat oqartussat. Kalaallinut, kalaallit inooriaasiannut naleqqussartariaqarput. Tassani kinaassuserput naqissusernissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Suliami tassani ILO 169 tunngaviuvoq. Taanna uagutsinnut sakkut taanna atorluartussaavarput. Uanga Folketingimi iseerummat tassa taanna sorsuutiginiarpara. Pissanganaq. Immaqa malinnaasunut. Malinnaasunut immaqa periarfissiilaarsinnaavugut kiista aamma tusarfigilaarnissaa. Taamaammat massakkut piareersarneranni uanga ajoraluartumik malinnaaffigisariaqarpassinga. Massakkut pisariaqartoq. Una aqqilaarlugu. Assiliiviilluunniit nikikkaangata taamaattaramik. Tikeqqaarput. Halai. Hej Kista. Tilluarit. Qujanaq. Aamma unnummut uagut oqaluuserilaartussaasagut suminngaanniit aallartissalerpugut. Illit aatsaat eqqartugarput qaamaasaqarfigingaatsiarpat. Peqqinnissaqarfik. Ja. Immaqa oqaasertalilaarusupput sassarnissamut massakkut qanoq takorluugaqarnersutit? Tassami sassarniarnitsinni qulequttanik eqqartueeqattaarnitsinni soorunami peqqinnissaqarfik avaqqunneqarsinnaanngitsoq siullermik naqissuserparput partiit ilutsinni. Taavalu ila Atassutikkut oqariartuutaat peqqinnissaqarfik Danmarkimi utertinneqartariaqartoq. Assorujussuaq uanga imaattoq. Uanga upperisanni, uanga tassami, uanga qanorluunniit oqarsinnaanngilanga sunaluunniit nunatsinni Danmarkimi utertinneqartariaqartoq. Assigiinnaramiuk oqarluni kalaallisut apertugut. Uanga taanna akuersaarsinnaanngilara. Kisianni nassueruterigisariaqarparput peqqinnissaqarfipput ilungersorpoq. Ilaatigut oqartussaaffik nunatsinni ingerlanneqalermat pissutsit allaanerujussuupput taamani. Aammalu ineriartorneq tassami. Imatut oqaatigalugu Danmarkip pisussaaffigivaa oqartussaaviit nunatsinnut tulluussarlugit malinnaatilerlugillu aaqqissortuarnissaat. Taamanikkut nunatsinnut tunniunneqarmat qularnarami taamaaliorsimanersut. Aamma taamatut oqaatigigaanni. Taava peqqinnissaqarfipput ilungersorpoq. Nunatsinni peqqinnissaqarfik ingerlanera uagut soorunami ingerlatissavarput nunatsinni. Kisianni ukua kalaallit nunatsinni najugaqartut Danmarkimut katsorsartikkiartoraangamik Danmarki isumaqatigiissuteqarfigalugu Danmarkimiit ingerlanneqartalernissaa akilerneqartalernissaallu Folketingimi ilungersuutiginiarparput. Assinganik nunatsinni napparsimalersut nunatsinnilu katsorsartissinnaanatik sapaatip akunneri tallimat iluanni assersuutigalugu kræfterunik sapaatip akunneri tallimat iluanni katsorsartissinnaanatik Danmarkimut katsorsartissinnaanissaat Folketingimi qulakkeerniarlugu sulissutigissavarput. Aperipallalaarlanga. Ja. Malinnaasut massakkut akunnattuunnginnissaammata. Aap. Ullumikkut taamaasiorsinnaannginnatta? Tassami ullumikkut kalaallit Danmarkimut katsorsartikkiartortarput. Uagulli akiligaraarput. Taanna eqqarsarnarami ila eqqarsaatigalugu naalagaaffeqatigiinnerup aqqani qallunaat oqaatigerusuttagaat. Nunaqqatigut nunatsinni katsorsartissinnaanatik Danmarkiliarunik sooq kunngeqarfik Danmarkiup akiligassarissanngilaa. Allat Jyllandimiittut, Sjællandimiittut, allami, Danmarkimiluunniit allami kunngeqarfik Danmarkip akiligarivai. Assinganik uagut naligiimmik pineqalernissarput qulakkeernissaat tassa anguniartariaqarparput. Pissusissamisoortutut uanga isigaara. Immaqa imatut paasisaartillugu una aatsaat eqqartukkat. Qallunaatut taaneqarpoq behandlingsgaranti. Ullumikkut nunatsinni taamaappa? Naamik. Siullermik una peqqinnissaqarfipput ilungersortoq ilisimavarput. Taamaattumik aamma napparsimasut sunik nappaateqarnersut paasiniarnissaa aamma sivisoorujussuuvoq. Ilaatigut kingusinaarujussuarlutik paasineqartarlutik. Taamaattumik katsorsartinnissaanik qulakkeerinnissinnaanngilagut nunatsinni. Taannalu anguniarnissaa sapaatip akunneri tallimat iluanni katsorsartissinnaaneq qulakkeerneqarsinnaanngippat tassa Danmarkimut katsorsartinnissaa sulissutigissavarput Folketingimi. Immaqa allatut aperilaaruma. Uagut piumasaqaannarsinnaavugut taamatut? Ja. Naa. Soorunami maluginiarpara nutaarsiassatigut apersorneqaqattaartoq. Peqqinnissaqarfimmi oqartussaavik nunatsinni ingerlanneqarpoq. Sooruna taava Danmarkip akilissagaa? Aatsaaginnaq oqaatigisattut naalagaaffeqatigiippugut. Ila una rigsfællesskab aqqani Danmark, Kalaallit Nunaat, Savalimmiut tassa ataasiuvorooq. Taanna aqqutigalugu nunaqqatigut nunatsinni katsorsartittussat kunngeqarfik Danmarkip akiligassaragaa uanga pissusissamisoortutut isigivara. Tassa imaappoq. Qanorluunniit qiviaraluaraanni. Ilami ilaasa immaqa eqqarsartaramik Danmarkimut katsorsartitsiartoraangatta nunatsinniit aamma tusarnikuuvoq partiit allat namminiilivikkusunngitsoq tassa akiliunneqartarpugunngooq. Taanna kisianni ilumuunngitsoq aningaasanut inatsimmi takusinnaavarput. Taavalu una oqaatigisat napparsimaneqarneruinnaannginnami. Arlalinnik nunatsinniit aningaasalersuigatta Danmarkimi pisunik. Taamaammat una siunnersuutit qineqqusaarummi tunngasoq. Soorunami qanorluunniit qiatigigaluarutta suaartartigigaluarutta isumaqatiginninniutissaavoq soorlu suna tamaat alla qineqqusaarutigisartagarput. Naleraq isertitsissagaluarpoq. Kisianni immaqa taava allatut aperisuuguma. Isumassallatsialaappat immaqa sooruna allat taanna angusimanngikkaat. Imaluunniit nutaamigut eqqarsalaaginnartoortugut. Danskit nunatsinnukaraangata ulloq siulleq Noorernerminniit napparsimmaveqarfimmut aallersinnaapput iisartakkanik akeqanngitsumik. Atortussat suna tamaviaat akilersorneqartarput nunatsinniit aammalu napparsimalissagaluarpata tikereernerup ullup tullia Danmarkimut suliaritikkiartornera uagut aamma akilertarparput. Taamaammat immaqa apereqqikkuma allatut tupinnartuliaassava siunnersuut qaqinneqarpat imaluunniit tupinnarnerussanngila itigartinneqassappat? Tassami itigartinneqassappat Danmarkimiit soorunalimi suut tunngavilersuutigineraat tusaarusunnassapput. Imaattoq. Susassaqarfiit assigiinngitsorpassuit Danmarkilu isumaqatigiissuteqarfigereerpagut. Assersuutigalugu Danmarkimi ilinniariartut, ilinniarnermusiaat Danmarkimi akilerneqartarpoq. Uagut taanna akilerneq ajorparput. Taamaattumik eqqumiiginartoqanngilaq aamma katsorsartittussat Danmarkimut, kunngeqarfik Danmarkimiit akilerneqarpata. Immaqa malinnaasunut unnummut suli apeqqutinik tikitaanngilagut, kattornannguaq marluullutik arlaat apererusussagussiuk periarfissaqalissaaq, taalaarsinnaavara nutaanik malinnaasunut unnummut Naleqqap YouTubeianut, Naleqqap Facebookianut, Juno Berthelsenip Facebookianut, Kiistap Facebookianut, uangalu Facebookinnut ataatsikkut aallakaatitsigatta. Taamaammat kommentarini ikkussinialeraangama skærmimut ikkuttassavakka tamatta takusinnaanngorlugit. Una tikikkulaarusuppara ima inaarutaasutut taasinnaasutut. Peqqinnissaqarfimmi peqqissutsimik naalakkersuisuunerit amerlanerit immaqa nalunikuunngilaat ukiup ataasinngaassuaq. Niuernermi. Aatsaannaq Juno apersulaarpara peqqinnissaqarfimmut tunngasut. Taava Juno allanik aamma taasaqalaarpoq. Inuussutissarsiutilerinermut tunngasut. Allat suut Folketingimi illit takorloorpit ulluinnarsiutitsinni pingaaruteqarsinnaasorujussuit Folketingimiit tunngasinnaasut, immaqa niuernermut imaluunniit aalisarnermut tunngasunilluunniit. Siullermik una oqaatigisinnaavara, Namminersornermi inatsit atuaraanni oqartussaaviit Danmarkimi ingerlatai akisussaaffigisai atuarneqarsinnaapput suunersut. Tassanilu Namminersornermut isumaliutissiissut atuaraanni aamma atuarneqarsinnaavoq Danmarkip oqartussaaffigisai, Danmarkip pisussaaffigigaa nunatsinnut naleqqussartuarnissaat taavalu malinnaatittuarnissaat. Taamatut atuarlugu assorujussuaq eqqarsaammernarpoq, oqartussaaffiit assigiinngitsorpassuit Danmarkip ingerlatai nunatsinnut naleqqussarlugillu malinnaatiinnarnagit nunatsinniit ingerlanneqalernissaat sooruna qulakkeerneqanngitsoq qangali. Assersuutigalugu inuussutissaliornermut oqartussaavik. Nunatsinni pisuussutitta annersaat aalisagaavoq. Massakkut avammut tunisassiornerani Danmarkikkooqqaarlugit aatsaat avammut tuniniarneqarsinnaapput. Sooruna Danmark akunnermut tuliullugu tamanna ingerlanneqartoq. Folketingimut iserutta tassa taanna qulakkiigassarput, inuussutissaliornermut oqartussaavik nunatsinni ingerlanneqalernissaa. Taamaaliornikkut avammut tunisassiaatigut toqqaannaq nunani allani tunisassiarinissaa qulakkiissavarput. Tassa imatut takuniarlugu malinnaanersusi, qujanarujussuaq. Marlunnik mikrofoneqaratta. Nipaa qulakkeerniarlugu pitsaanerpaaffianiinnissaa. Ilaatigut nipaarutittarpara mikrofoni aappaa, ilaatigut uanga, taava ataatsikkut nipaarukkaangatta nipaarutivissortaratta. Torrassuaq qujanarsuaq allakkassi. Aka Petersen, naannerulaamik allassinnaaviuk, apeqqutigisat torrattorujuuvoq, nuannersorujuuvoq, kisianni tamaat atuarsinnaannginnatsigu uani systemimi. Naannerutilaarsinnaagukku taaliussagaluarpoq. Aamma ilissi massakkut malinnaasuususi periarfissilaarniarpassi, Juno, kiistaluunniit apeqquteqarfiginissaannik taava uanga aqutserujuulaassaanga uani immaqa naalisarluguluunniit aamma pisinnaavunga. Juno, kiista orneriarlugu piareerniaritsi. Immaqa misilikkusupparaluunniit Akap apeqqutaa skærmi taakku angingaatsiaraluarpoq tamangajaat takusinnaavakka naggammut inissiisoq. Qanoq immikkoortissavisigit suliarineqartussat assigiinngitsutigut, soorlu knæspecialistit, hoftespecialistit, hjertespecialistit, Nuuk utaqqisoqangaaqisoq. Aana ataani allapput Aka, paasereerparsi akiinnaruk, torrak. Nuuk kisiat suliariniffissatut aaqqissuutissavisiuk, sineriak inississorlugu agguataarlugit qanoq iluaq, Nuuk kisiat utaqqiinnaqinagu. Saniatigut artorsareertoq taama tigumminissaanut. Immaqa una imatut naalisalaarlugu apeqqutigisinnaasaanut immaqa neriuppunga Akap ajorinngikkaa. Siunnersuutigineqartoq Naleqqamiit ilissi qineqqusaarutigisarsi. Iluatsissinnaagutsigu Danmarkimi akuerineqarluta Folketingimi isumaqatiginninniutissaagamik soorunami makkua. Akuerineqassappat nunatsinniittut sumiluunniit arlaannik ajutoorunik sapaatip akunneri tallimat iluanni qulakkeernissaat suliaritikkiartornissaat. Nuummukaqqaarnatik sumiiffimminniit assersuutigalugu Upernavimmi nakorsiarpata allaqqasoq una malillugu knæspecialistimik pisariaqartitsillutik naluara sapaatip akunneri tallimaassanersoq immaqa taanna taaqqaalaarutsigu piffissaq suusinnaanersoq nikerarsinnaapput qularnanngitsumik kisianni assersuutitut atorparput. Upernavimmi seeqqumik suliaritittussaq paasiguniuk naamik aatsaat sapaatip akunnerit, immaqa ukiut marluk qaangiuppata Nuummi suliaritissinnaavoq, immaqa nunatsinni suliaritissinnaavoq. Taava qulakkiissapput Danmarkimut suliaritikkiartornissaa Nuummukaqqaarnani. Taanna eqqortumik paasivara. Ja. Tassa apeqqut torrattorujussuuvoq, pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa taakkunuku uku apeqqutit ilaa Folketingiminngaanniit danskit, Danmarki, isumaqatigisaalerutsigu, tassami, forhandlinger, ilaa, taanna, isumaqatiginniarutsigu. Taanna aallartikkutsigu, ukua pissutsit pingaaruteqarluinnartut, pingaaruteqartorujussuuvoq taakkua, makkua pissutsit inuit pingaartitaat uagutsinnut apuussallugit. Ukunuku tassa Folketingimi suliarisussaagatsigit. Sorsuutigissavarput tassa Folketingiminngaanniit ukua qanoq inississallugit ilaa pingaaruteqartorujussuuvoq, sineriamminngaanniit inuit peqqinnissaqarfimmik iluamik, qanoq suliaritissinnaassallutik. Ja. Ja. Tassa Juno nunatsinni sumiikkaluaraanniluunniit napparsimalersimalluni katsorsartittariaqalersimagaanni. Soorunalimi aamma apeqqutaatillugu suna katsorsagassaanersoq, nakorsagassaanersoq. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup piffissap aalajangersimasut iluanni suliarisinnaanngippassuk Danmarkimut suliaritissinnaanissaannik qulakkeerinninnissaq taanna Folketingimi suliariniarparput. Ja. Taamaaliornikkut, eqqaalaarsinnaavara taamaaliornikkut aningaasatigut sipaarlutalu, minnerunngitsumik aamma allaffissornikkut, oqilisaataasussaasoq, qulakkeerinnissaa. Assersuutigalugu massakkut peqqinnissamut aqutsisoqarfiup isumaqatigiissutit 37 assigiinngitsut Rigshospitalimut isumaqatigiissuteqarput. Taakkulu tassa 37 ataasiakkaarlugit immikkut nalilersortuartarpaat akiligassaasarlutillu. Folketingimit una suliaq iluatsissagutsigu isumaqatigiissut ataasiinnanngussaaq peqqinnissaqarfitsinnullu aamma allaffissornikkut oqilisaataarujussuartussaalluni nukiit allanut atorneqarsinnaalerlutik peqqinnissaqarfiup iluani. Taava soorlu malinnaasut arlallit massakkut immaqa akunnattuugassutigilaagaat sukkut aperisinnaanerlutik. Ivalu Jensen aatsaannaq aperivoq. Ugguuna aperisinnaavunga aamma. Aana ajornartorsiutigisarput, takusinnaanngilarput kiap Facebookiani allannersutit immaqa YouTubeiunersoq. Kisianni aap massakkut live-imik aallakaatitsigatta unnummut tassa pingasunngorneq oktober 12-iat, nalunaaqutarlu arfineq-pingasut qaangilaarpaa. Immiussaappat soorunami apeqquteqarneq ajornakusoornerulaarpoq, kisianni imaassinnaavoq kommentarit takoriasaarigut ullut arlaanni aamma. Live-imi taamaammat malinnaalluni apeqquteqarsinnaaneq massakkut ammaannikuuarput, taamaammat Ivalu takanna aperikuttoorniarina. Utaqqiisa aana apeqqut, immaqa Pani Johnsen aatsaannaq takunngitsoorsimaguniuk oqaatigisat ikkutilaassavara una. Qallunaatut allat. Hvad med dem, der får deres børn frataget i Danmark, grønlandske børn? Hvor længe skal det stå på? Immaqa, skal vi tage det på dansk? Det kan vi godt. Har du et godt bud på den? Ja, det er virkelig, virkelig vigtigt, og det her, det er så meget, meget vigtigt for os at gøre klart. En af vores vigtigste mærkesager, det er at få klargjort vores identitet, eller få sat vores identitet fast på en måde, så vi kan få brug af de rettigheder, som vi egentlig har som oprindelige folk. Det, som rigtig, rigtig mange måske ikke er bevidste om, det er, og det er noget, vi har snakket rigtig meget om, ILO 169 er en konvention, som fortæller os, at vi har ret til en identitet. Og via den identitet, fordi vi er et oprindeligt folk, så har vi altså nogle rettigheder. Og sammen med deklarationen for oprindelige folks rettigheder, så betyder det simpelthen, og det her, det er noget, Institut for Menneskerettigheder har slået fast, at det er via ILO 169, der handler også om vores rettigheder som oprindelige folk. Det er ved hjælp af sådan nogle værktøjer, at vi kan kræve af staten, at de skal stoppe med at fratage grønlandske børn fra deres forældre. Og det er noget, der skal ske nu. Det er noget, der har kæmpe, kæmpe vigtighed, at vi får stoppet med det samme, og der er ikke nok politisk handling omkring det spørgsmål. Det er en af mine aller, aller største mærkesager, og det er noget, jeg vil kæmpe ekstremt hårdt for. Jeg har haft et godt kendskab til Mentor Immanuel i flere år, og har støttet dem i deres arbejde, og har kommunikeret meget med dem de sidste par år. Og deres arbejde for, at man får stoppet for grønlandske børn, der bliver frataget fra deres forældre, det er simpelthen noget af det vigtigste arbejde, jeg kan se, der bliver lavet i Danmark lige nu. Og det vil jeg gerne støtte fuldt og fast op om. Men det er noget, der kræver politisk handling, og det er noget, som vi kommer til at køre meget, meget hårdt på fra Folketinget, det er, at vi får sikret vores rettigheder som oprindelige folk i Danmark. Så alt i alt, vores identitet som oprindelige folk, og de konventioner, som Danmark altså har tiltrådt for mange årtier siden, det er på tide, at vi får taget dem i brug. Det er på tide, at vi får slået vores identitet fast, at vi får sikret og forankret noget viden omkring, hvem er det, der er oprindelige folk, så vi kan sikre de oprindelige folk, altså inuit, kalaallit i Danmark, de rettigheder, som de har krav på. Jeg ved, jeg håber, det var svar nok, men det kan sagtens uddybes mere. Der er masser af materiale at tage fat i på det område, og det er noget, vi har som en af de stærkeste mærkesager. Og som den opmærksomme lytter måske kan følge med i, det her, det er noget, som rent faktisk ikke kun er et svigt over for de grønlandske børn, men også borgerne fra de især grønlandske valgte politikere igennem mange år, som er nu er skyld i, at vi er nået hertil. Men det er også derfor, nu er der nogen, der sætter fokus på det, og vi skal nok få gjort noget ved det, hvis vi bliver valgt ind. Taava ingerlaqqilaarusuppara apeqqutinut arlalinneqaratta. Una kommentar Siila Raima Geisler Vold allataa. Takilaarpoq imatut paasisaqartillugu akunnattuunganalaarami kommentarit sumiinnersoq kisianni atuarniarsarissavara. Danmarkiinnarmut tamanna killissava? Apeqqutaalluni suna, nå, sulaasinneqassanersoq. Nå, okay. Ingerlaannaq paasivara suna pinarnersoq, taamaammat uanga aperilaarusuppara kiista. Danmarkiinnaq taava pituttorsimaffigissavarput imaluunniit ullumikkut Inatsisartuni suliani taapallalaassavara, Inatsisartuni aamma suliarinikuusarput tassaavoq, maani nunatsinni suliarinikuusarput tassaavoq nunat allat ammaaffiginissaat Danmarkiinnarmut pituttornata. Kisianni imaluunniit taanna akilaareerpara, kisianni Folketingimi, soorunami Folketingimi suliassartai ukua suliarisussaavaat. Kisianni Kista illit takorloorpiuk nunanut allanut suliaatikkiartortarsinnaanissaaq una iluatsissappat isumaqatigiissut? Tassami isumaqatiginninniarnitsinni soorunami apeqqutaavoq qanoq sutigullu iluatsissinnaanersugut. Assinganik danskit kunngeqarfik Danmarkimiittut qanoq suliaritinnissamut katsorsartinnissamullu isumaqatigiissuteqarput sapaatip akunneri qassit pinerpoq iluanni katsorsartissinnaanngikkunik, ukua namminersortut, peqqinnissaqarfiit namminersortut, namminersortunik suliaritissinnaasut. Assinganik aamma uagut periarfissaqarsinnaatitaanissarput aamma qulakkeerniartussaavarput isumaqatiginninniarnerni. Pissanganaq. Maannamut 45 minutsit laavernikuuvugut, Juno 15 minutsit missaani, Kista 15 minutsit missaani, maannalu marlunngorlutik 15 minutsit, taava apeqqutit tullia kia tigorusunnerpaa. Kuupik Samuelsen allappoq: Fødevarestyrelse qanoq piniarpisiuk? Suut tassunga pilersaarutigaasigit? Immaqa taaqqaalaassavara ila, oqartussaavik massakkut Danmarkimi. Taamaammat Folketingimi nunatsinnitut ikkami. Folketingimi ilaasortat nakkutilliisarput naalakkersuisunut, Danmarkimi naalakkersuisunut. Soorlu maani Inatsisartut naalakkersuisunut nakkutilliisarput. Taamaammat toqqaannaq Folketingimi ilaasortat iliuuseqarsinnaanngillat, kisianni iliuuseqarfigisinnaasaat tassaavoq aalajangiillutik, peqqusillutik assigisaannillu. Taamaammat immaqa apeqqut ilissinniittoq uaniittoq: Qanoq takorloorpisiuk ullumikkutut pissutsit ingerlaterujuuginnarneqassappat ilissi Folketingimi pissagussi? Imaluunniit qanoq takorluugarpisi Fødevarestyrelsip tungaanut? Tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, taanna sammilaareerparput kisianni una inuussutissanut tunngasut taanna oqartussaaffik tassani iluani pingaaruteqartorujussuuvoq Folketingiminngaanniit aamma qulakkiissallugu, aalisakkagut avammut nioqqutigisinnaalissallugit. Tassani eksportcertificering pingaaruteqartorujussuuvoq. Fødevarestyrelsen tassani taanna isumagineqarami. Taava Danmark suleqatigalugu Folketingiminngaanniit taanna inissittariaqarparput nunatsinni naleqqussarlugu eksportcertificering nunatsinninngaanniit pisinnaassammat. Taanna qanoq immaqa toqqaannartumik taama oqarsinnaavunga, qineqqusaarutitta pingaarnerit ilaat akornanniippoq. Aap, uani qularnanngitsumik aamma eqqartornerani pingaaruteqartoq taassallugu oqartussaavik nunatsinni nuunnissaanut Inatsisartuni suli tigusarinngilagut naalakkersuisut siorna uagut naalakkersuisooqataagallaratta siunnerfiunikuugaluarpoq iliuuseqarfiginissaa, uagut Naleqqamiit soorunami aqutariinnagu taanna kisianni suleqatitta taanna suliarinikuugaluarpaat. Kisianni ullumikkut maaniippoq. Aatsitassarsiorneq kisianni pingaarnersaat niueqatigiinnermut immaqa nunarsuarmioqatitsinnut nunatsinneersut pingaarnerat. nunatsinniinngilaq. Kista, qanoq nikingaatigiva taanna? Tassami Namminersornermut Inatsit taavalu Namminersornermut Isumaliutissiissut atuarnerani assorujussuaq ersarissigami, sunaana Danmarkimiit, tassami immaqa pingaartinnagu kisianni sunaana allamut saasaarutitut qulequttanik oqaluuserisaqarsimanersut. Assersuutigalugu aatsitassanut tunngasut immikkut kapitaleqarpoq isumaliutissiissummi. Tassa imatut isumaqarluni initoorujussuuvoq isumaliutissiissummi aammalu Namminersornermut Inatsimmut isumalioqatigiissitat sulinerminni annertoorujussuarmik sammisimarpasippaat. Taava aningaasaqarnermut kapitali atuaraanni imartatsinni nunatsinnilu isertitatta pingaarnersaat aalisakkat annerusumilluunniit minnerusumilluunniit eqqaaneqanngillat. Immaqa oqariartaat marluk pingasut eqqaaneqarput isumaliutissiissummi. Taamaattumik eqqarsarnaqaaq qanoq. Uanga allatut isiginngilara allatut, allamut saasaarutitut imartatsinni uagut naalagaaffinngornissatsinnut isertitarisinnaasugut pingaarnersaat aalisarneq. Taamatut millisaasutut nipeqartillugu Namminersornermut Inatsit suliarineqarsimammat. Taamaattumik Folketingimi tassa sulissutiginiarparput. Inuussutissalerinermi oqartussaavik una Fødevarestyrelse Coopimi eqqaaneqartoq nunatsinniit ingerlanneqalernissaa avammut tunisassiorsinnaanerput toqqaannartumik ingerlanneqalersinnaaniassammat. Taamaattumik isertitassagut qaffassarneqarlutik taamatut. Massakkut neriorsuutiginikuuara unnummut aqutsiniarninni aamma sivisuallaartissanngikkippat unnummut. Tassa aamma ilissi pisassaqarassi, aammalu uagut aqagu Inatsisartuni suliassaqarluta. Neriuppunga malinnaajumaartusi aamma aqagu. Kisianni pilersaarutit una kikiaqqissaagaanngilaq qanoq unnummut ingerlatsissanerluta. Taamaammat naggasiutitut apeqqummik tamassi aap pinaavillunit akisassarsi apeqqutigilaarusuppara. Tassami uani immaqa Naleqqamut malinnaasut amerlanerit apeqqutigisarpaat namminiilivinnissaq. Taava ilissinnut immaqa Juno siullermik. Naleraq Folketingimiititaqassava namminiilivikkusuttuuguni partiit? Imminut asortunngila? Naamik. Naleraq Folketingimiititaqassava? Soorunalimi. Una pingaaruteqartorujussuuvoq paasissallugu politikkikkut suliagut Inatsisartuni tassa suli naalagaaffinngornitsinni, qanoq, suli naalagaaffinngorninnitsinni. Ninngitsinni. Politikkikkut suliagut Inatsisartuni Folketingimi ataqatigiissaarisumik ingerlatsittariaqaripput. Naalagaaffinngornissarput tassa angusinnaavarput, ukua utoqqatsissutit atorneqartarput aningaasakkut imaluunniit socialikkut, ilinniartitaanermut tunngasut kisianni inuppassuit ima una iluamik paasinikuunngilaat. Nuna tamalaat akornanni isumaqatigiissutit. Tunngavilugu Danmarki qanoq, pisussaatitaavoq. Naalagaaffinngornissarput, naalagaaffinngornissatsinnut tapersersuissalluni. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq Folketingimi aamma politikerinik qanoq, tassuuna taanna siunertaq aallaavigalugu Folketingimi sulinissaq. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq Naleraq aamma Folketingimiissagut, naalagaaffinngornissarput anguniassagutsigu imaluunniit piviusunngortissagutsigu. Makku oqartussaaffii Danmarkimiittut uagut suli tiguneqannginnatsigit. Taakkua nunatsinnut naleqqussartussaavagut naalagaaffinngornissarput pitsaasumik ingerlatissagutsigu. Immaqa taama naatigisumik oqaatigilaarinnassinnaavara taanna. Kiista. Immaqa imatut taalaarukku. Aappi naamimillu akisassaq. Politikerinnguleriartuinnarputit. Aappi naamiinnarmillu akineqanngitsoq nuanneq. Kiista illit massakkut periarfissilaarniarpakkit immaqa oqaasertalerinissaannut, immaqa allatukanna apeqqutigalugu, apeqqut assinga. Naleraq namminiilivikkusuttutut partiitut ilisimaneqarpoq nunatsinni, nunatta avataani, minnerunngitsumik Danmarkimi. Akerliuartorluta takanunnalerpugut qinigaassagaluarutta, immaqa qanoq takorloorpiuk, Folketingimut inissaqarpugut partiitut, iluaqutaava? Ilaana. Eqqarsaatigeriarutsigu ukiuni qassini Folketingimi ilaasortaatitaqarpugut nunatsinniit. Qanoq suliniuteqarnikuuppat nunatsinni pissutsinik pitsanngorsaanissamut, assersuutigalugu, oqartussaaviit Danmarkimi ingerlanneqartut. Oqartussaaviit Danmarkimi ingerlanneqartut nunatsinnut tunngasut nakkutigineqartussaapput uagut Folketingimi ilaasortaatitatsinniit. Nakkutilliinermilu tassani isumaqarpoq Danmark pisussaaffeqartoq, tassa oqartussaaviit nunatsinnut naleqqussartuarnissaat, malinnaatittuarnissaat, unalu aamma pingajuat mininneqartuartartoq nunatsinniit ingerlanneqarsinnaalernissaat. Imatullu paasillugu nunaqqatigut piginnaanngorsarnissaat oqartussaaviit taakkua ingerlatilersinnaanissaannut. Taamaaliornikkut uagut nammineq ingerlatilernissatsinnut piareersartutut, qanoq? Aqqutissiuussaq. Ja, aqqutissiuunneqarluta. Immaqa taamaasiuk. Inuit aamma tulliani qilanaarutissaqarniassapput. Uanga oqarniarpunga unnummut qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq Juno, qujanarujussuaq Kiista, piffissaqarassi unnummut, nalunngilara piffissaqarneq ilaatigut kipiluttuarsinnaasoq sulimmik qineqqusaarneq suaarutigineqarnerata kingorna. Nalunngilara aamma allarpassuarnik suliassaartusi, taamaammat qilanaarivara malinnaaviginissarsi qineqqusaarnissinni, taggammillu unnummut qujanarujussuaq. Uagut qujavugut. Ilissi naggasiiniaritsi. Nå. Tiluna. Eqqaalaaginnarusullugu una aqagu unnukkut GUX Aulaani aamma qineqqusaaleratta nalunaaqutaq arfineq-marlunnik qulingiluat tungaanut. Neriuppunga Nuummiittusi takkukkumaartusi malinnaallusilu. Tassa uanga qujarusuppunga, qujanaq tamassi tassa malinnaasut apeqqutissinnut aamma qujanarsuaq, uggornarpoq tassa liveraangatta apeqqutit tamarmik angumerisinnaannginnatsigit, kisianni liveraangatta tassa tamarmik immaqa piffissaq, qanoq, takinerulaartumik isigissallugu apeqqutit akiniarsarissagut liveraangatta. Tassami. Qujanaq. Qujanarsuaq unnuk malinnaasusi tamassi. Tusaqqissaagut, taava malinnaaniarisi aamma Kiistap Facebookiani, Junop Facebookiani, uanga Facebookimi, Naleqqap Facebookiani, Naleqqap YouTubeiani malinnaasinnaavusi. Qujanarsuaq unnummut, tusaqqissaagullu. Qujanaq.